ថ្ងៃណាមានជំនួយពីសមរង្ស៊ីបាទលោកភក្តីលុនអត់អត់មកមកលោកសមរង្ស៊ីគាត់ដាច់ដែរលោកសមរង្ស៊ីណាងាប់ឲ្យងាប់ទៅឲ្យតាអញរស់សិនយើងគាត់មើលប៉ុណ្្នឹងដឹងលោកសមរង្ស៊ីសុកចិត្តរស់សិនណាងាប់ឲ្យងាប់ទៅឲ្យរស់សិនព្រោះគាត់រស់ដើម្បីជួយជាតិរស់ដើម្បីសង្គ្រោះជាតិសាកមើលសួរគាត់មកបងគាត់ឆ្លើយចឹងលើ ពួកយើងដឹងគាត់ណាហេតុអត់មិនបានខ្ញុំថាគាត់ឲ្យអ្នកណាងាប់ងាប់ទៅឲ្យតែគាត់រស់ដើម្បីជួយជាតិពួកយុទ្ធសាស្ត្រគាត់ប៉ុណ្ណឹងពួកគាត់ដែលគេសួរថាលោកប្រធានមិនចេះតែរត់ចឹងបងប្អូនធ្លាប់ឮចម្លើយគាត់ថាបើជាប់គុកធ្វើអីមិនកើតទេជួយសង្គ្រោះជាតិមិនបានទេត្រូវតែរត់នៅក្រៅប្រទេសរត់ដើម្បីតស៊ូក្រៅប្រទេសឃើញដូច្នេះសម័យឥឡូវកុំថាគាត់អស់ម៉ាស៊ីនទៅជួយស្រុកខ្មែរនោះ គាត់ត្រូវតែរស់ដើម្បីសង្គ្រោះជាតិណាងាប់អីងាប់ទៅសល់ប្រហែលចាំគាត់សង្គ្រោះក្រោយអូខេវារឿងនឹងវាអញ្ចឹងມັນបាច់ឆ្ងល់ទេលោកភក្តីខាងគាត់មិនជួយទេដើម្បីទុកថវិកានឹងសង្គ្រោះជាតិថ្ងៃក្រោយអញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលស្លាប់មុនគាត់បានជួយណាអានឹងសយធំណាអានឹងអត់មានបុណ្យទេអត់ទាន់ធ្វើបុណ្យមិនក្រាស់ អ្នកណាដែលស្លាប់មុនដែលគាត់ទៅសង្គ្រោះបានណាអ្នកនឹងធ្វើបុណ្យមិនក្រាស់អត់ទាន់ព្រះសីអាមេត្រីទេដល់អ្នកធ្វើបុណ្យក្រាស់បានទាន់ព្រះសីអាមេត្រីសំរង្ស៊ីអានឹងប្រើចាំប្រមាណជាតិទៀតស្លាប់ប្រមាណជាតិហ្មងព្រះសីអាមេត្រីសំរង្ស៊ីទៅជួយអូខេសំទោស បាទអញ្ចឹងគាត់អត់ជួយទេគាត់ទៅទុកថវិកានឹងថវិកាទូទស់ព្រះទឹកថវិកាមានតភូមិនិវត្តន៍ស្រោមសម្បត់តិចក្តីច្រើនក្តីដែលគាត់ប្រមូលនោះគាត់យកទៅដាក់បែងម៉ាស៊ីនអត់អស់ទេណាបងប្អូនកុំសង្ស័យថាគាត់ចាយលុយទាំងនឹងអានឹងតាមរបាយការណ៍កូនចៅគាត់និយាយថាអាលុយអស់នឹងគេទៅតម្កល់ បងប្អូនកុំសង្ស័យគេតម្កល់គេទុកដាក់អត់អស់មកអត់បាត់មករៀលទេណាអញ្ចឹងអាលុយទាំងអស់នឹងអត់បាត់មករៀលទេគេទុកសម្រាប់ជួយជាតិណាជួយសង្គ្រោះជាតិដូច្នេះបងប្អូនណាឥឡូវជួយខ្លួនឯងសិនជួយខ្លួនឯងសិនទៅហើយបើស្លាប់ដោយសារកូវីដមិនបានទាន់លោកសាមរង្ស៊ីមកជួយអានឹងបុណ្យស្ដើងបុណ្យស្ដើងធ្វើបុណ្យស្ដើងពេក นั่นน่ะสลับมุนลูกสามสีตะสงครัวโอเคลูกตั้งตุยนี่ยิ่งเลี้ยงจังโดยจังสาวจ้าต้องเวียนจังอันต้องเวียนจังบอนมันเวียนมันคราวานมันตอนเนี่ยเมียนบอนตัวช่วยบอนมันคราวานมันตอนเนี่ยเมียนบอนตัวช่วยบัดเธอบอนคราจังบัดท้าบอปูนาได้จิตสลับ แต่ความโตรลูกประเทศเจ็ดสลับก็ประตูลูกสามสี่ประตูครูนายเธอบนนะเธอบนเวลสดางเหมือนตอนเนี่ยเมียนบนโอเคยิ่งสายเลยบ่ฝนนะปวดนั่งลืมยมยิ่งขังดักกระตุยดักขบาลยามใบมันโจลเลยเจ้าประมาทลูกประเทศเก๋นั่งลูกประเทศได้เกตโตกูสมาร์เปรอะหอนได้เฮ้ยนั่งยังตะประมาทนะ บ่ขนมกะปีปุ๊กกอดขยมสร้างบาปทุนนะไหวปะอันเนี้ยเมียนบอลพอปุ๊กกอดอะนะขนมกะปีศาสนาปุ๊กสังกูจีดขยมคือมนุษย์จอนรุ่งเปิลจอนโอเคเจ้าบอลลูกซอนราก็เอาโยรูปถอดลูกสามสีตือทวายกลมเลยนั่งนะเคยกวนยีนะเอาตัวทวายกลมไว้ก็ได้ลูกสามสีก็ได้เปรอะหรอฮอนนั่นนะ ខ្ញុំបែរចុះនរោបពលជន់ណាជាតិក្រោយនឹងប្រហែលខ្ញុំមានតុកមួយណាតុកអង្គុយស៊ីផឹកនៅឋានយមរាជមួយមានអ្នកណាខ្លះមានចុកសេមលោកខាន់សវណ្ណមានលោកចុកសេមខាន់សវណ្ណលោកតាមកហឺនលោកគ្រឹស្ណាលឹមហើយមានខ្ញុំប្រហែលតែស៊ីផឹកជាមួយគ្នានៅឋានរោគដោយសារថាលោកសំរង្ស៊ីខ្លាំងពេកអូខេ All right.
bát tiếng ở miền bát lục yết bòi bát ở gần lục PS vuông sốt vuông chật trái yộc cà bớt một dây liền bát chơi dây liền sao tới một hơi quát dây chân rồi bạn này dương sao liền nguyên bà giàu chuyện hoặc mà riêng ọt mà riêng cứ bắt tiếng ọt tay mà đòn bòn kì dốt tới tùm con sân mà riêng ọt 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 bắt tờ na tới lục ọc mà riêng lùi bẹt tình ý ọt nâng kì tùm con đó mình toàn đào bê kì bà chanh vì mình toàn cực chùm nuôn đó nè thơ mạch ọt bòn bòn chúi thay em tiết ọt cực chùm nuôn vì mình toàn cực chùm nuôn kì mình toàn bà chanh vô mà chai đi thảo châu thay em tiết châu phải rây ban mà liên tiết mà liên tiết miệt phù nó vọt cục á nóng bê lên cái thà tàu mong chú lô tọp dụ ăn châu lô tao kiếp co lô khôn sàn và đau bê lên à lâu lùi bà mô mình toàn cục chú lô tọp dụ ăn tầng bố khang lô bà thiến cua ta chú lô nhóm ơi tư chú ý khô sá bà nhóm ta chú ý khô sá bà hai chia lùi châu trả ơn tiết à lâu cái bà mô lùi mình toàn cục thái chú tọp dụ ẩn chẳng tục tục sân mần toàn bà chanh đi mần toàn cục đô bán mần toàn cục đô ok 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 niên mi mi trai bát o con nhóm bị bạ chặt cổ xa nhóm cát covid đập vào buồn tại nhóm chỗ này thu ở rắm pe để lư lục chặt tra sạch bạn o con bạn nãy có prui tràn pe thưa mấy bây giờ cát hỏi mà cầm cổ xa cát pon tai phía tràn nhóm hiên cái rong ti ắt miên slap ti nè vừa phía tràn nó ắt ấy thế năng chi phía tràn lực lên cả quạt cha ha là phải việc buộc bàn tay nẹt đại cao covid cao sấp bầm bơ cao sấp bầm bay phía rồi nâng chi và ăn miên bánh ăn miên đòn slap đi còn là pi tao bay phía rồi bàn đông đại ai ta tuôn ha là phải bàn tay pi tao bay phía rồi nâng cái tháp phía tràn nẹt miên bánh ha sọc phía bây giờ đó chẳng bằng chim prap bom pol thập bảy giờ tao bàn tay bậc cao cầm phải bởi vì mình nghĩ slap thì lúc ta thì dương nâng về miền bánh hà sọc ở phía phong dương về xôi phong nế dụ dương về ơ phong thơ mệt thì miền mất phẹt khi ông cho lo mà tìa ở bốc nó ngại dụ bẹt dập chiên ọt sạp phong nâng quạt cả chung ngư lưu chiêm tục nôm bà em miền sạp xây cốt ở dụ hai miền tập đây bẹt dây nâu tập tìa thì ai nâu tìa khổ bình yên ọm rình vô ọt miền chư khlang ở dụ bẹt dập chiên ọt sạp phong nế hay miền trung ngữ bình luôn đấy chứ này bà sân chia ca dương tự tập giặt đó nè của anh ông việt sa ha dương ai slap ha miền miền nào cả này cả slap đó nè bạn này tự tập giặt ở khang bàn tay bà sum obama đã cao có cầm sâu prui thì áp nhẹ cao cầm oi sâu prui tập prui cho lang nưng phơi cho phơi lang ai cứu thân nè trung ngữ mình sau ấy đấy là dương stress dương cao ruột chặt tiết anh nó nguyệt tử à sọc phiệp dương nguyệt cho tôi tiền mà cao khâu vật thấy và tha dương phi khang na bon pre tới chưa pre hay bon pre nâng tới chưa pre jesu bon pre jesu chưa praput bon praput tới thứ mấy ở cầm lang chặt dương nguyệt khang mà ở cầm lang chặt dương nguyệt khang niêng miệt mệt trầy cất buồn nẹt hơi bát thả phía chán ta cất mà nẹt không tiếc hơi cái thả nẹt nó không tiếc mà chân luôn thôm nằng cất bị chóng ở chi hoạt vui chẳng hay bằng cái ao nó không tiếc cột khnề mình ao tiếc tốn nữa nè cái ao nó không tiếc cột khnề bảo ôm mà chân cất mà tiếc chân phật đập buồn thằng ai chi ao nè phía chán chi ao cất mà tiếc mình nghe sạt đi gọi là pi tao bay phía rồi đi để ai tự tuôn cột thạ đôi chân này phật đập buồn thằng ai dân chi ở hơi dân mình ai tới chầm lon nè đập tay tới cua xa dân có chi nè đập tay có mình cài khâu vật chẳng hay mà nè khắc quạt vô có tháng mấy có bận mình ơi sợ rây phiếp cái đá cứ ta đập buồn thằng ai đang viên thằng chi
còn tay bờ sân này dựng đá hai tới chlon nè nó tới chi ở đại thì được chọn và đá cồn nhưng chlon pi mui tàu mui tầm bon mui on tầm bon mui tiếp tu đó tụt à tầm bon tu tới chlon à tầm bon đây mình toàn miên nó tu mui tiếp đôi đôi chọn và đá cồn nè đôi mòn và đá cồn cắt khúc cái này mà đong khăn đây mà đong khăn nó chẳng hơi bàn kỳ nó bờ ai thuê bán đó nè bật tu tiếng bật tì mình khoal tha cái này na cắt mình cắt đi bà khi nhóm mới nhá nhóm bắt tu tiền và tế đọc buồn thằng ngày hơi bà chia chuôn đó ngờ trâu ta sổ mô hạp hiệp lên thua cái đau vào đó nè na tha mấy tha đó nè thơ đôi sọc chân khơi sọc chân này sọc chân á cao môn kê tu lăng ngọc chân những cái lỡ sọc chân miên bà nhà ấy bà mà đôi xa sọc chân lên thua cái đau dân bằng khi nhóm bị đau mà khi nhóm bán thì dây vui ơi thà bà tế cô mình tục khô vật xuống chương bà tế sở rầy hay à vậy đây khi ông với cá bớt thua cá bớt bên chân và tê sở rây mình ai khoát khen và chia chôn bán tăng răng tê bộ chia chôn năng bạc bao mà nẹ skol rú chết à sứt sở rây phiếp đà hà mà nẹ skol à rú chết si phật nâng nế còn ta ọt ấy phật lư bong sây mà nẹ có thả đôi à bô chân đại càng đọc bia nâng mùi nế hổ ấy chả hỏi chân anh mà nế à kì rương bạc bó là dụng chú vứt bà tê chết ai nó kịch à rương chẳng ảnh thế đấy à nâng sẽ rây thiếp đoàn khẩm bù nụ rốt đô khai tới chiến nét bảo mắc ua lên skoal là khô vật đọc bảo muốn skoal là đọc xa skoal ta cứ khám cứ chẳng ảnh nâng sẽ rây thiếp đoàn khẩm bù không hình mình cười đấy còn là khô vật bắp người thu lọp ta phạc xì nụ thu lọp ta đa xa bái phạc xì bao lai kào mà dụ nụ bật khô vật miền ấy bạc lán chôl có đọp xe mùi nâng bà chạy thà mấy bà chạy thà viết rây phim hù hèn cháu thà sao khám ai cung mà nì bà đại ca mấy bộ nâng thuộc xì phật xà bái đọc bật khơi nguyệt đư rõ thà và lì chẳng bàn chôm thà khô vật á miền là bà tế cung mà nì tục xua lắm không hơi à cà rì kháng chương át miền ná cao mà nẹ khơi khi nhóm dưới khó trời phú biết tục lên thoa cái đau hãy ta mình sắp cao khô vứt tiên tổ bánh chào là lâu đến chung bình nẹ phê nâu khăn phát tiết nâu khăn phát tiết cực nha ta tăng ốc bàn đã đọc buôn thằng ai mà phát tiết nâng lên cao rồi tôi cả nơi khô vứt khăn giang mít cả đời ôi ta nâu khăn phát tiết bàn đọc buôn thằng ai cũng chanh cao tăng ốc nha phát tiết nâng lên cao rồi khô vứt mình ai chlong ta tiết vì chọc nó thấm đọc buôn thằng ai nâng mồ và còn tại bánh hát tục với mình chốt vô viết rây bê mơ sọc ẩm rây nhớ vòng bốn bật nếp tu kháng nốt bật nốt tu kháng này bật bay khai nâu ta miên khlang tu nói xa bật viên mình chốt sọc sở rây mà nụ nẹ khla tư kê ọt chư rừng bật quả nà rọt tha bị bà nô lòng bê chứ quả nà bật bà nâng phụ nâng chanh ta bà ta cam priệt quả nà sài chơi bật bẹ mạc nông tía vòng bốn khơi bò miên phụ à kèng xo tàu mọt xa mọt rộp bọn nẹ lơ hết đàm kì ai nâu tiếp bụi nâng khăn đập bật giấy phía tàu ba ta cam nâu mọt xa mọt rộp bọn nẹ tục căn nâng khăn lăng bánh hà sứt mà nụ hả rưu ngạc mau thử bà lý sạch xo bánh sạp ba ta cam tư khăn lục tram chanh ba ta cam tư nâng khăn ông bêu đây kì cầm bụng bật nâng ba ta cam bà chăng à nhì à nháy khơi xo bà rịch tu sắp thế này on nâng cứ tham mình miễn on đòi xa lockdown này sau cái dịch on đòi xa vạc sàng, còn tại lockdown bà sân thì những thứ bán bất bật, lo mình tranh vạc sàng này lo chuyện vạc sàng thiệt lúc ra dương tầng off nếu nó đập buồn thằng anh coi xem mà thì cam đan mong ra off clear là mấy cái đó thì tham mình tranh trong ở bật, đập bay bật tê đồng bây ở bà tế hình miên xích rây phiếp ở miên xích tất cả vinh ai đá vinh đòi mà nẹ nâng sốc chất cái hà chọp cục đọc buồn thằng ai khi nông tiền như vậy rõ sẽ đáp đó sacrifice yourself chùm nay bêu chư chấp ọt liên ấy chân tư ọp sốc đọc buồn thằng ai chân tư đó là mà nẹ xong ra chất thư chân chùm nay đọc buồn thằng ai khúc nế khá nhông gà rong tì khô vứt nâng bạc bì sốc mày bà nó bánh hà chân bóng bà ôn khơi nế thôn cho thôn lang đưa ra thang bá bảo bác bảo bao hãy cọng lục và thiên nguôi nâng cứ than chìa miên trầm này nó không ca tu khô vật bảo bác bảo bao tu vật khô vật cặp quân tu mà nút chặt ca bia
ham cái cầm ao chặt từ chặt khô vật tư chân sầm lạp mà nẹt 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 clap hay mà hiện từ chặt muốn từ bố cái thôi đó là cái lockdown và cả tha hôn sen và đặt cai chân tư ngọc bầm ba bol thang ngọc nó đặt buộc vì mình đang đọc buôn ngày ngọc đợi đặt buộc vì ba bol chỉ họ đủ tê khóa khát có một tay cái đọc sai rõ thao ba cái đọc sẽ miễn phải chia chôn sắp bó rõ chôn cái chanh mà cháy nhầm nào nó phải chia chôn khám ai dân dân khơi miễn ca chư chào nghĩa nè chào nó là lớn này nhầm sơ sơ nó không sọc nẹ cao sọc đôi bọn dập hôn ấy chẳng chui khá tư miễn nẹ cao sọc nha lùi nha cả thật chui bọn bọn ấy khá chẳng tăng viên mặt đạch bố đầu nà thì còn là việc bị bạc bắt đầu bị bạc đọc buôn thang ai đọc bây sật rây phiếp đa hà từ nhằm cả tiêu ban đội đa miên cách ca thôi vinh hẹt đôi mặt đách mình nằm cái này thôi nhìn chung là đây chẳng ai miên ca thơ vinh chẳng ai bán đa ta xì phật cho mùi mất phẹ vinh chẳng chung anh mọt vinh hãy bà chẳng hẹt đôi mặt đách mình không prang à đọc buôn thang ai nâng thơ ở bàn nhìn chung là đấy đấy đôi chân ép bà thơ à đọc buôn thang ai nâng ปรตบัตกานะปรตเลยครูนไอ้ดักวินัยเลยครูนไอ้มันบานเต้กรมสังคมทับบานโดยดามอดบานเต้ขยมเฮียนในเย่มองสกมาหนังเมียนตุ้นเนี่ยตุ้นต้นเนาะปีใบชนามเตี้ยเนี่ยสลับเนื้อจะสลับไอ้จังเตอร์รอดทับบานหนังทัวร์ต่อตามสมัติเพียบเตอร์ให้วัดสังโรฮุดดอลลับเมียนวัดสังจักรุบเตอร์โควิดนั่นสกมาหนังจอกโดยดามหรือมวยก่อนนั่งรุ่นลีเปิดดาวปัญหาโควิดปีปุ่มพบโลกนั่งรุ่นลีหนังเตาอยู่มวยกี ปนแต่บาสนาปเจียจนอัดสรอกเนียตีรอดทาวิบาลเธอไม่ก็มันเจ้าได้ให้ก็มันบ่นโตรอดทาวิบาลโดยเขียมในเย่จังจมน้อยใบได้สำคัญขนมกาตุกโควิดเมดักนอมเมียนแผ่นกาฉบับฉบับลอดเธอกาตอนเปรเวลีปเจียจนเตลแต่สรอกเนียปตอบมักเธอจะวักสังขนมใบนั่งอัดอามุยนะเธอบานปี ความมวยกระตุกอัดจอบได้เธอบานดังไปไม่ดังนอมนั่งเตรียมวิธีนาการฉบับล้อจัดไปเรียตอนไปจัดการตอนไปเรียไปเชียร์จนนั่งเตรียมวินนี้สโลคเนียให้มีนวักสังเธอจะวักสังนะจอบเธอบานดับไปนั่งขยมกระรองตีสกมายนั่งได้โควิดมึงยังเมื่อนู้ดเลนอัดมีนวักสังพงเนี่ยขยมอุติฮอนนู้ดเลน อดเมียนวัดอันนั้นสมโตอดเมียนโควิดอันนั้นสอบไงไงมุนเกมเมียนกรรมวิธีกรรมวิธีเล่นโดนตรีมันนุ๊กพรำมือเนี่ยต่อมือนั่นนู้ดเลนบองโฟนนะมันนุ๊กพรำมือเนี่ยต่อโจรวมโดยอดเปียจรมอกบัญเจ้าท่าไม่ท่านั่นนู้ดเลนนั่งเวียดได้ปูใจโควิดนะสู้ท่านนู้ดเลนเมียนวัดสังจะเจ้าโดยอเมริกาอดให้เราไม่บานได้ปู เมดักนอมกีเธอจะบาดหลอกกีบัดนะกีบัดตอนเปรเวลีนะกระซูงสกาบบาลกีจะบาดหลอกไปเชียจนกีสมโมหะเพียบขี้ปเชียจนนูซิลแลนด์นะกีสมโมหะเพียบขี้กีซามากีขี้เธอตามรอดทาวิบาลอ่ะแล้วโควิดดักเฮ้ยอ่ะแล้วกีดาวสบายขนมปีพบโลกมีนูซิลแลนด์มวยได้เล่นโดนดนตรีสบายนะกลายเป็นอัดมีนโดนดนตรีนะมนุษย์รอบเมินเด้ มีนันนูสแลนด์ไปทำไมหนึ่งผู้กิดดักโควิดกิดดักเราทราบไปเชียร์จนกิสักครฟายกิทูตามกิอัดหมดสกมาเยิ้งไปเชียร์จนดับประมุ่ยเลียนเนี่ยยังอายเธอบานบ่ไปเชียร์จนรับรวยเลียนเนี่ยอันนั้นปะบ้าดับประมุ่ยเลียนเนี่ยยังอายเธอบานปนแต่มีนครมลูกซามซีมวยนั่งจังไรมองยังกาปิดเนี่ยในยีโคสนาบ่บ้าบ่บอยไปเชียร์จนมันสตาร์บรอดทาบ้าหรือโควิด เจริญรวมสตรารวมเหม็นเจียสตรารวมพอสังครูเจริญเหม็นสตรารวมพอสังกันนักปะปีเจียจนเหมือนเหม็นสตรารวมแต่ปฏิฆมาเนาะสตรารวมปุ่มจุ่มวิ่งไปพบโลกต่างอ่ะเนาะโดยฉะนั้นยังอาเรื่องนโยบายสันเตอร์เธอไม่สังครูปฏิยังไอ้บ้านแขกยังสังครูเจียนั่งเหม็นชั่วโมงสังครูปฏิฆมาปีเจียจนฆมาไอ้ไม่นอนเรียกโฆษณาไอ้จังดาวละเหตุละโหดอาเรื่องสุดสไลพิบเอาน่ะ มันสกอลอาเซตสไลเพียบมันสกอลงอปอ่ะนั่งไงเนี่ยโควิดกับปวงกับตุ๊ปิงพนมปิงตาขมาวไอเซตสไลเพียบบัดเกมมันเอาดาเลงอ่ะนั่งเมียนในทายยังจองบานเซตสไลเพียบมันสกอลงอปเกมกับปวงกับบัดดับใบโควิดจ่อท้อยไอเซตสไลเพียบ
mà đăng đã bị chia chôn không ai ọt xong cố chiến nó bảo mô lui chuối đâu nè lọc đau chân xong cố chết thầy bật chân nè cro nó nè ọt ca nghe thơ nâng miền ca nà nè đạch bố hơi bần chân à bật đăng chùm nói nâng hay mệnh mình bảo mô lui ta chuối tớ khang xong cố chết nâng nè chuối bảo mô ta chuối tớ bà nà bố nâng à thma nè dùm ọt miền kết à rương chìa vứt bị chia chôn nè kết à rương xong cố chết thơ mới cho nè hôn sàn ឲ្យ ឈ្នះ គណៈ បព្វ ប្រជា ជន ណា អា ណា ងាប់ អី ងាប់ ទៅ ឲ្យ តែ ប្រជា ជន នឹង ដើរ ហើ ចាញ់ ទៅ ខូវីត ផ្ទុះ ច្រើន ទៅ រដ្ឋា បាល ខ្មែរ ទប់ មិន បាន ប្រជា ជន បះ បោ អញ្ចឹង ទៅ អាច ងើប ឈូ ដូច ភូមិ មា ទម្លាក់ ហ៊ុន សែន អញ្ចឹង ណា ដេក តែ សង្ឃឹម ទៅ តា ពួក នោះ សង្ឃឹម ខ្យល់ សក ខ្មែរ ទោះ កើត ខូវីត ងាប់ គោ ជើង ក៏ សង្គ្រោះ ជាតិ មិន អាច ឈ្នះ បាន ទេ ព្រោះ មេ ដឹក នាំ កុំ ផ្សាក់ mày được nom lúc sáng xí cầm xạ ắt miên giảm mặt phía đây chăng chăng phẩm bạc phẩm bao ơi bà chia chôn khám ai cao khô vứt có miên này na sao mà xí ạch thư ấy chứ nè thì nẹ chuối nào thì chuối sao thằng ấy nâng rọt thà bà lấy bụ nâng cái nẹ chuối nè miên sao mà xí ta chuối nè cái khơi nâng phần ấy to rồi chè ta sài ta sài ta vẫn miên chuối nè là sao mới comment đi nè I'm beeping this clip, keeping this clip and reporting him to higher authority. Okay, all right. Mình ấy tê bong, nè, cả na thoại cô mà lúc ôn mà bàn phía rồn. Mình ấy tê bong, chứ tại bồng bay thằng ai tê bong, phót bì, bồng bay thằng ai tơ quạt chi hơi. កណាលោកប្អូនប៉ុន្តែភាគច្រើនគេតម្រូវដល់14ថ្ងៃលោកប្អូននៅសកអាមេរិកគេថាដល់ថ្ងៃបានហើយឲ្យតែយើងថេសផូស៊ីទៅប៉ុន្តែបន្ទាប់ដល់ថ្ងៃក្នុងដល់ថ្ងៃហ្នឹងបន្ទាប់ដល់ថ្ងៃយើងអត់មានអាការៈគេឲ្យយើងដើរទៅក្រៅវិញបានប៉ុន្តែយើងល្អដល់14ថ្ងៃដល់14ថ្ងៃអាហ្នឹងយើងមានទំនុកទុកចិត្តខ្លាំងបាទ បងសផលណែខ្ញុំនៅប្រទេសបារាំងក៏ពិបាកដែរតែគេឃ្លៀតផ្ញើថវិកាអស់1000ដែរអាយ៉ាគ្រាន់បើទេបងសផលណែអរគុណច្រើនបាទណែខ្ញុំថ្ងៃមុនផ្ញើបាន 200 ដែរខ្ញុំតាមសមត្ថភាពដែរនិយាយមកត្រង់ខ្ញុំមានមិនទាន់មានផ្ទះសំបែងអីស្រួលបួលបង ngày muốn phía tam bom ôn bàn pi bay rồi đấy hơi mặt đài khi ông có chuyện nên tích nôn tí ở quạt chà chà quạt thơ bón đó mà ấy ta mọ hơn khơi phía bay rồi đấy quạt phía chôn message mà khi ông quạt cho làm đài chọn mà khi ông xua pu cho lui bay rồi mà pina ô quạt tha quạt cho làm đài quạt tàu pê đây chẳng tới quạt chọn tàu để riu khó tàu về chà chôn nấp message thường quạt đã bay rồi màu nó miền west tam western union quạt nhà ta dọc mai chui đây cái đấy chui nè nè nó kéo vào tay mà rồi pi rồi chân nè na chliet ba nữa nè chui ba nè dọc mai chân đập một mũi liên rọt thay ba chui kha nè nơi con dọc mai nè miền co thơm mà ba ấy việc không miền tập anh ha thế bom pol nữa ta đập buồn thay dương miền chạy kia mặt thong tư vì mình đạch phụ tơ na đi mày không ai dân chồng khơi nhà lỡ chui cái này chán á ở dân chết ta khơi chân xia to cái này tao đậm bay lực tức chặt phụ quật là để nẹt để chui đòn chân là nẹp xên cái chè miên chặt chui dân chui lực tức chặt chân là xia to cái này đó nẹp xên là miên thạ vị ca miên biên cục quan nó sao nó còn đang bệnh tranh mà chui nẹt các bạn tích tụi tan sao mà phiền quật mà đòn dân chạy lực tức chặt cái này mà đó là cái hào tập positive reinforcement và có mọi đội lục và thiên là cái đau tập truck chuối ấy như chè nó dây còn là cái chuối vô biên tư miền này cái xe thoát có chất khăn thiết ở từ vô biên tư thiết bùa nặng nhóm dây tư cái thà bùa đang ban rồi đặt bùa đó nè cái xe chè tao thoát ấy nè cái xe thoát mà đã nè cái xe ấy có thoát đấy rồi không ai nè nè cái xe đầm miên à camera mũi xây cái thót à mà nút chê cái nia chua cái nia à bữa đây vừa buôn cái thót cái đầu cái nia cái thót làn sờ vắng bạc cái lẽ cái lúc cái thót
nè bà mực ôn ta ọt ấy ngay ọt ấy chắc có thọt nhưng mà ta nè cái xa cha đã thọt rồi ôi ta khơn cái chạy thọt ôi đọc vụ lục bà thiên khăn có là chạy nói bà nâng có thọt này cao tô rõ tha bà nè thọt rồi tiết ta vẫn nè cái xa nè ọt miên là nha ban ấy chôn xả la thâm thấu đau ta thọt chân tư bà tô rõ tha bà thiên chất khăn ọt ta vô điện còn là dục sự biên mình co mà gà rong này đừng co mà tao mà gà rong mi mà kẻ và nó có thọt ai này nè chặt kháng ở tự vô đại của đâu này còn bắt tôi kì nè bạn ở con lục hình hồng cắt đây bạn lục tên li bật chìa lo nè bạn bất chí lo nà mà không ai chui khía dương nào kèo bà tế bong phôn dương rùm phớp á mân tha nẹ na đi đại dương khơi chân dương rùm phớp mà bà nè dương rùm phớp mà tích cái đây chàng cái đây mân đôi bộ krom lô bà thiên át chè sờ nè chui á nó át chè sờ lực tích chất ấy này vô mai xây kê chẳng chui chiết sờ mấy bờ át chè sờ nè chui mà bà Sister Chara, I send 3,000 with my family to the temple. Oh, Sister Chara, chui bay pon the tam wat. God bless you. Look, bu vana sakam a peep rong si roal tngai bon oi da khmai ngop chra nung tum lek kum hot tu lu rot tham ba ba nung ai no yo bai pu quan chang ba. Okay. Mặt clang chiên kế với chú a zi mong pol vong plơ lục xì xì bát ở cun ok alright xong tôi miền comment bong bốn chan lục hiền nít bhq sai sập mơn đô sinopharm nâng một đo sai bát miền chạm bong bốn công tơ chưa tam bốn nâng khô xa vạn sang chân cứ miền bật sật hiệp ai prà prà man man, hay vì ở miền risk ha, nó pay ít kháng tê, lục boni nhóm tinh còn có đặt vật pram rồi đó là đại vì thằng ai muốn bàn xa thuộc lục boni và bàn bon chan, rồi lục boni cả chiếc cày bàn cả khay tới chụp ảnh đó rồi bao cái tiêu nhóm mà đo mà cao khiêm bắn vào bom phun từ bom này tràn bắn cả bắn nẹt miên này chết cày từ bậc khiêm khai từ chiến nẹt sông tiền chết cày cả miên bom phun mất phe đã tiền này khiêm này mình chăng những bom nẹt khác khử chân này ghế ra khai từ cây miên phun nó lưng nguông đã khiêm bắn ở đâu mất phe khiêm miên nó ăn xuống bao cái tiêu khiêm bạch khiêm ở luôn vậy là trăng trăng vâng ai mà kêu miên mấy chuyện ba bong bốn biết đôi chân kia giấc ban rồi miên tao dừng mình bạch chuôi mình bạch khoa chân là bong bốn dừng cro mình phe cro với ba đo dừng đây mình chẳng nẹt cloud ba này ở trong ở nẹt chết luôn ai miên ba này và với ba chẳng và cha ra miên ấy xuống ba đấy tao ba xin tao cha ra ba bong nữa tao cả tiêu hàng yuan cà phê muối mà đo mà ca lên chân tầng ok vậy lên sao mà ok miền comment na tiệt để bạn ở con chat bao phun khi nhóm ăn miền hướng ấy vậy tiệt đi còn anh vậy lên bạn đang bán này thằng này bạn ở con chat bao phun ok khơi nhà lục ôn niềng miệt mệt trai công bò rầm bò phụ quan mình ấy tê lục ôn chun po xôm ỏi mình ấy tê miệt mệt trai cái đôi chồng dễ dàng phía chan cao sấp ở bên phía rồi nâng chi đôi mệt phe nhom nào tí này chẳng cao mà cua xa cao mà cua xa ăn miên là na slap ấy đi mình có cao chlong à mệt phe nhom nâng việc chum long cua xa nâng mỏng nè cua xa phật luôn ai nâng ta thơ cai chẳng ta phải chia biểu pẹ ma mình phải giặt phải giấy chứ nè khi ông xua tao biểu tha biểu pẹ và khi ông
Khiêm chưa ra phải bị bẹ mà hà khiêu khiêu ở ón đó nè. Bẹ à sơ chỉ có mà hà khiêu nâng tốt bàn ta hà sắp bị rồi tê bởi dân bẹ thấu bẹ bị chọn. Mà ở nâu kà ưu tê, dân bẹ mà chọn màn ấy tê. Bố miên khá là thiệt là cả lọ, bọn bà đâu khá nông chôl khá nông ạ kia cả lãnh hàng ấy. Dân bẹ à mà khiêu đã bị chọn màn tốt bàn. Bị chọn mà khiêu. Dân khơi bọn bố nó sọc mai bà cháu nè. Anh còn dùng bọn trong trường rìa bọn phố châu của lãnh tinh đô của lãnh nhà kia đã bị chọn hay bật khang khang nâng ở vị trí. Còn mọi lực bẹ hơi dân ọt xùm rùa là dân tớ xùm rùa là dân cót với ọt chất. Bây giờ dân đọ ta hơn tớ miên này thay mà dân phớt phót à nâng miên này thay dân bẹ trâu của bố này. Ta đọ đang hơn tớ mà ọt phớt phót thế cứ miên khó châu tam khang khang ấy đôi ọt bẹ thế. Mà chẳng sống khăn là bẹ mà nâng bẹ ọt trâu của bố tiền. Mà ok, lúc mình nít ủy bạn, ổ côn bạn. Ok, lúc dựt rôm, có ta khám ai kháng na y cơ plư lưng chư son ra bát xung cung. Son ra bát xung cung xa huy. Quát, dây chăm tức quát chăng, tam phút tức chăm chư tha. Quát chăng bán ca tùm nục bùm rong bì bù nè quam trù cả nạ bạc sân cổ chiếc. Mà tì mùi chăng ở miền sứt nâu bà răng lư thà quát mần toàn miền sứt ấy phong kìa mần đăng ấy nè. Bà hèl chìa môn đồ bông ọt miền sứt ấy thò mà đá tàu bà răng nâng. Tàu đá lên tàu ấy chăng tàu xong kì lên chăng nâu bà tòa tàu ọt tàu sọc mai bình đạch vì ra. Bà hèl chìa quát trâu ca chùm núi kháng chấp bạp phong trâu ca chùm núi thạ vì ca phong chăng bán quát chắc ta. Bọn vật khắp bài tam lục và thiên ta co co ta kho kho ta rồi hốt đó là nâng này dây xa xa lục và thiên đội bè chăng ta hỡi nâng cứ chia rương quạt trăng châm nánh tới liệp xa kà rạ chả mơ ta quạt bàn sứt bàn ca nghe ý thư sử dụng lấy và hai chìa quạt đang đọc luôn đôi ôn tôn xến cơ nế. Sẽ đạp tuần xe này dây. Khi nhóm tròm dù ơi. Miên đây tha. Cảm đàn nó sọc thay nó sọc mai nó tuần xe nó còn nó chê. Này dây cắp một quam trô đâm bây chọn bàn xứt màu càng đàn đà. Vẫn là không chất mình quam trô lô bà thiên ấy. Chà tròm tớ vừa đăng thà miên đạp lâu nâng đến ai bàn bò bọt tế. Đó bàn màu càng đàn đà lâu dân khơi tuần xe lụt. Lốt tớ, hãy lưu tôn xên ta tròm dù ấy. Anh đang miên đây tha, khá nông chất bị đau nâng mình bỏ cắt chứ quam trô cọm lô của thiên ấy. Và là tròm đọc bây bàn màu bò rồi tê. Đồ chân này nè, mà chẳng nuôn đây quam trô lô của thiên dừng khơn chê và chào rọt tha vị ba lấy sắp thằng ngay nâng mình bỏ cắt thằng quam trô lô xoam nó xí đấy phủ chọn ấy. Càng chê và chào lô hôn xén nâu kra vật tê vì đôi chồng giấy bón với chun cá với thư với trâu cả lãnh cả lạ tài sản. Bộ nâng nâng sọc thay chê lục hôn xe tức bàn thật lẹ lùi à nâng cao bón nữa nè. Thật lẹ lùi. Được nhóm giấy bà tha nâng nâng sọc mai chê lục hôn xe nó ăn miên thật lẹ lùi ấy thật lẹ khăn nọ. Chẳng à bón nâng về thứ rồi sqoal cả lãnh thứ sqoal cả lạ xạ. Chẳng bộ nẹ mà chủ nuôn nâng sọc thay nâng cặp buông thư bón. Chẳng mùi xong cổ chết. Đâm bây ở ai bàn màu lãng thàn xua nè. Thật thư bón nó bàn bón nè. Bộ nâng cao bà tế á. Phụ nâng sqoal kỳ lạ sạc sqoal sạc nạp hiệp. Ngoam kỳ nê chê lục hôn xe nó trô lục xa mạng xí đọc bây bàn mà đọc ra bà tế. Đọc bàn mà hỏi phụ nâng thắng khi nhóm tròm dữ á. Bàn ọt miên hiên dây thạc khi nhóm bọn lâm khlánh khluôn thư chì quam trô xong cổ chết đọc bây bàn mà bò tế mà nê dây chăng đi. Việt nguồn bê. Đôi chân này còn là thà chôn cáo trong nê dây mà nô xin chê tà ná ca phứt còn dây bàn bàn nâng khi nhóm lục và thiên chế lục thiên cho nó bằng bằng phía chân chẳng kênh chùm nành của nó chát đấy ta chẳng là chiếc bấy chùm lòng phốc đó ta và xưa đây lục quân xa mạt mặt bọn ta nẹ lưng ngôn cứ nẹ đã chanh bao của nó nẹ lưng ngôn nè ồ lục xua bùa
quạt tha son đã ra bu cái bom bát covid ấy lâu ơi quạt tụt phong lúc son đã ra quạt tha thử ca pel và mán thằng ai muốn này bây giờ tết rồi co mà khai tha năng bom bát covid bán á miền là từ đôi cười gần chương vô tập bánh chào nè nè na ca covid nè na mình phải dắt vô tập bánh chào là nó kiếm gòn tí ta đọc buồn thằng ai bắt mong 300 bạc ca 300 lọc đau này còn tranh cho bạc mùi nè na ca covid miền tù phra hà chì vượt khiêm gà rong tì mà nè ạc hiện ớt kà bà chanh bíp tiết ấy tầng dương tầng kê tầng khiêm gà đôi kênh đó xa rọt thà bà làm rịnh dây chân mức khiêm ọt kà thư gà ọt tư khiêm nâu đập tiết lâu mà khai bà vì chân mân ai nè nà bông bắt khô vật bàn tì lúc trà tà chụp bạc tầng chân là bàn khiêm dây thà miên là công mân ý tế tục khô vật sưu tụp cô mến xua là tụp khô vật bàn lõ chiên và tế lộ sở đây khi ông dễ tăng bị đàm đó là pra nhà sắc khoát đôi sọc chân chân khơi khô vật cho chân sọc chân rọt thai ba chân dân khơi nhá đỡ tạm tia chlộp mơ nè na cao khô vật chlộp mơ tiết bộ chlộp tàu mơ lấy chân á rồi hô ta đó cả ở đây nè khắc cả covid một toàn ngọ phong phụ nâng trọ thoáng khmau tàu bạch đó chẳng mà đẹp đẹp thấy nhưng khơi cái gì hả chà chà khắc quạt tháo khi ông khơi khi ông bệt nè khắc một toàn sạp phong phụ bệt dục thoáng khmau tàu trọ khơi đại chương nào rồi vơ đó là mà nụ lưu chẳng thấy ở trong cả covid à bà tay cô mà ní hả ta hiếp hiếp ngọt đôi khô vất ọt miếng phía bán tao vào đôi đặt trọ thong đâu vào đôi tao vô tao đặt xa khám ọt vào đôi một toàn bàn ngọt khô vất ngọt đôi xa rừng luôn không xa tức có lư chân chân phây gục thì hả nà mình phây à cà rì ngân chân cao khô vất ấy chân chlon tao nà nè tế vô bàn chào chân bàn thà và nà dưỡng sọc khám ai sọc ẩm rích lúc rồi đấy mà thư chân bàn đi nên mà thưa chẳng bà này vì à sài tờ lưu bà chìa chôn chăn tẹp bà chìa chôn ca sọc sùa bà chìa chôn lộn sở rấy á nà tế khám ai chẳng bà thà xâm khăn thờ ta nà thờ ta bà chìa chôn nâng sọc khía xa mà kì khía rõ thà bà miên ca chặt chanh thư bàn lõ có đòi còn ta bà chìa chôn mần sọc khía tế tục bạc chọt tế nè bà ok xua lục xuân pua mà khi ông nơi xa rọt ẩm rịch bạn tục chlong kê bạn lục xô văn chôn chiếc chân mà chân uốn khô khô chân khơi nữa còn là khô vật nó như sọ bao đau liếp ta mà cả lấy elevator đọc pua đạc kê chân miên ấy nữa cái chạp nhọt cục nữa nè anh chê sọc chân không mà nó nhẹ nhá chạp vô bánh chào dương hoạt đăng không chạy mà môn bốn phụ bà chia chôn chân hiện à nhẹ nháy đã cài mất ngạc trịp còn là nè nà nhây phí rương khô vật đọc tơ nà nhây phí rương khô vật chạy cho đọc tơ nâng bạc luôn đó dù dù đó mà nó trăng cái tôi khai cho loạt thà báo cái khai mình hiên nè nè bòm bôl dùng cúng mình hiên mình chạy mọc à nhẹ nháy cả nè nà đã chẳng nghe chẳng ngang ở rương khô vật bạc luôn này chẳng tầng chẳng là lớn ngặt lên mới cô mình đi ha quan sát hôm nay mà ai thương chẳng bàn thế mới ấy ô dưới mà ai thương vì ai sai tờ lư dương smart chặt dương ruộng xa mà kia cái này và bạn sang chân ông ca sốc hào bị ba bị phục lâu tờ tua qua lại bạn lâu cả sơ văn khi mà còn tờ tua po là miền đấy bọn tay đôi khi ông này dây phải mà tết môn chẳng khi ông ta trong khai mê xa khi ông dây thả trong khai mê xa nâng kê miên cùng rôn ca ta tu vạc sẵn chân pi dục một bà ông ca sốc khá bí bà phốp lô cơ đó bọn là lâu lúc lưu lúc sở văn quật thả chân đất ông ca sốc khá bí bà phí phốp lô ta tu qua lời chăm khi ông ta mơ bò ra miên nâng mà khi ông khơi khi ông chùm rìa bò bốn tiết bọn là lâu khi ông toàn khơi nè còn là khi nhóm đăng thả kê cầm rôn ca kê nâng ta tu pra vạc sang chân pi mình ta xin nô phá mê xin nô vạc mùi tiết bạc
អរគុណបងប្អូនបាទអរគុណចាស់ខ្ញុំមកដល់ពេលទៅមើលស្តុកហើយបាទជម្រាបលាទាំងអស់គ្នាបាទ take care